bunde mwaka kisipusaka nilipozaka kanilatolaka nikacholo nieza lipozaka kamulimu waka ili kufa kuchumelo waka kumulimu waka yani file bunde waka sipupeo saka likezo zaka nililatolaka kakutala kuzopata sapini yaka tumbali nitokwa moko nitokwa kutia kuya kwa bana bamba nitokwa moko nitokwa kusiwa kuzwa falinzi unitalimisise uboneze uboni mutu mbali vele kini sifate osaka usibone ule muhepu poe mulimu na lupile lupile lutie lifasi linzwili utwile busiye tetisa haoza hao kiza hao licho kwa lizohona hao momana koya hao mbuyo tiki kuliziba kulilata ni pilu yao ziba ko uliba uzibangi kwa mananizo sako ni kuweza kupeta kulela kena mwali fifi kusiamu sipilwa hawa luli kono muwele mboku yo kenya fela mwali luli kakuli kutiza luli linzi mwali luli tumebo zama ya kabundumebwa hae muwe lembo kona mutomo wa mapia usabazae muya chwangi kwa pili mina mkuta ngombe mongo wa mule muhikuli kutia muto kwa moko ito kwa moko ito kwa kutia kuya kwa bana bamba ito kwa moko ito kwa kusiwa kuzwa falinzi lango kuya kwa pili kapili pili momo musipili lwa pili mifilifili mwali fifi ni misili litobolo lihotola mezi maluma felile lipilu lifetu hile masole baba palile kakulili na kose lifetu hile mutwile litabaza baba ipanguzi mwalinzwi la mulimu kubata kubaba busi mwa minzi ya mulimu kufetu halila za mulimu kana mutwile za minzi ye pepilwe mwa minzi ye nevatomile litabaze bapale zwini zene vakonile anitimile na lapela kuna nzeni vona kia nitumusalinzwi la kamulimu nivone nimu tuvela nimu tuyalika kupila kakulinimu tutotandikatia mwatumelo ya hao sivupiwa sesi yesizwe mwasivupeo sahao kikao nitokwa moko nitokwa moko nitokwa kutia kuya kwa bana bamba nitokwa moko nitokwa kusiwa kuzwa falinzi lango mutu mbali veleki yani kuti ngombe mongo ni mutu watumelo yaka kuya kwa pata mwali fifi ni mwali seli MWB mabulozi kubulela vaize mwenda utwili zwila mulimu ni haike falu livalile kuniziba kakutala kikubani utwile haibaka vela kimulimu ya lupupile kinga kusinatika nyupupilo volupilile kuluna fakimanya kawakena mwali halimu ni pilu yake tululo kuiisesa mulimu kutameleza baba ile liluliza lifasi bayo ikalabela fakatulo halimu alizazi alipazula vafetu wa mabizo abukiti kabuniti kuminzi buliti momwa mikiti kiase nikuta kwa bulozi kakunitondile minyaka kafela ya bulozi nitoko moko nitokwa kutia kuya kwa bana bamba nitokwa moko nitokwa kusiwa kuzwa falinzi landwa lipizo mwaliziwa mutumbali veleki maluyana kwa luyana niye mafakatala moyo ni pilu ya kazakatala kuvona baba katala kupila mwamatala ni mitala ingeka mita ni mita mwahanita hanita vaye katatama kutatana fakatala ani kutaza vatelezi vaka baba kanana ni vanana kusitatala vanse vaiza mitala kulimwenji kukavata vaye katusavana vamulimu wali halimu alimungu nalimungu kwali halimu ani alimungu wavavaiketezi kufetu wela puso ya mulimu kwa moyo waka mutio waka ulwalilwe fela kimulimu waka kakulina mata aka azwa kumulimu waka yena muvupini muonga ongi waka kavakala kulikuli ezabu nolonto kwa mulimu ni mwali luli ni fali fasili nzwi la mulimu mupangi wali fasile ni lalimu ntokwa moko nitokwa moko